kita akan makan-makan di berikutnya ya guys. Kita akan makan-makan. Sekarang kita makan ayam goreng, kasih berambang, kasih kecap, kasih saus guys. Dan kita cium, aromanya lezat sekali ya guys. Kita makan dulu ya guys. Rasanya enak sekali ya guys. Kita akan makan lagi sampai habis ya guys. Enak sekali ya guys. Ya guys, kita videonya sampai di sini aja ya guys. Kita akan di sini aja dulu.